Akusekho mngane. Hey Gubevu, nto yakuthi. Uzonjani, ntotam? Kuhle, kunjani, mntakwethu? Ya, se. Akusekho umcimbi eBhedongo, mfowethu. Sobama nazo into osela, mntakwethu. Dankie, man. So apha. Phaa front door. Eselixesha elide sijongele phantsi la. Ese wonke umhlaba ngojonga apha kuthi. Flag. Sesisikhathi soba kusesiyiwavisha. Bazithola ke biphethwe ngubani le we? Ekusele beyiphethwe sithi ngoku. Phethwe sithi le we. Phethwe sithi le. Phethwe sithi le. Ayishonja yam. Fike ngeyinxesheni isintu baxhense, fike ngoqhwanya, fike kwacaca, fike bayixiza bakhala abantwana ways yaxiza zizishaya ngetyani. Ke mna ndizawuthini xa kunjalo ungabambi? Sendimkile mna, ndiphinde nindichole, ndimisile ingqondo, ndisayifuna insokolo. Asixhamazeli kweli cala impolo, sibhana kokoko asiphela umoya, asifuna ifame, asanga ngaloo nto ifame uswazithenga idladla nemoto, funa imali kuze ifume impokotho. Andirephi nje, ndiyityane nenjongo. Phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi. Fikile inkosi, asiphosi xa sifika ubona ngamathonsi, ngena ngeforce, bana-choice mabasincame thina singamakoti apha eRhawutini, ndizosikarela igold suke elalini. Mna ndikhule ndisitoti, mina ndiyatshisa, mna ndifana nesitovu. Ewe, ndiyingxaki ndakekho nonsolve noba ungayaphi, ndiyaqalela soze. I'm the chosen one, ndatyunjwa inkosi, manezelali sazalelwe eqonce. Andiphili nje, ndine-purpose, anzangodlala apha, ndinemibono kumnamajita amasoze nilibone, sikhupha incasa emva kwenye kokoko, singisele tops like ngochole. Phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi, phethwe sithi ngole way, phethwe sithi. Ingxaki yakho sinikiwe, yinto ingxaki yakho. Uze into ingxaki yakho sinikiwe. Ngantoni ngoku athule le nto yikisa? Sinesibhanxa sakho, sinikiwe. Uzathetha okanye ndizoqhubeka undishawuta? Xa uyazi uba bazothetha ngantoni ke ngoku. Ngabuza kanti ndiyayazi. Sinikiwe. Athule. Wala mjiji ubone naye izolo emini. Izolo? Ezam uncuva ade azokuvatha umve mpambo. Thetha ngantoni, athule? So uyaqhubeka unenza isibhanxa. If awuzuthetha ndizawuhamba. Yintoni ke ngoku? Uzubuthetha ngoku. Bani bani kwazi uthetha? Bani lo? Athule, kutsho bani bani kwazi uthetha? Tshintsha itopic, ngubani lo? Eyithi ngoku ndifuna uyapheka. Bye bye, mntaka. Sinikiwe, zapha. Bye bye. Yamxela kodwa mlana. Hello. Uthukwa ngesizathu sakhe nayo. Yabo baby, udala ndikulindile. Okay mntwana, ndisendleleni ngoku. Okay, ndiyazi. Bye bye. Hey, Hey, wait. Oh. Hey. I told my mom the ways on day I go there. I was down bad, but they got the me la kude. Had to be yo, kaloku bendileke iphupho. Ndibona necode kaloku xa ndijonge isibuko. Yazi ngaduma nangomso. Yazi ngaziwa nangomso. Yazi ngaduma nangomso. Hey, yazi ngapapa nangomso. Izulu lingaduma nangomso, bentshiswa lilanga khange imise loo nto. Izulu lingaduma nangomso, zizonetha imvula izityalo zam uzichume zona. Ebakuningi siphusha uphi sidinga icebe libheke emalini namajiji sikele mini sesifikile ngasuka nanini. Hayibo, ifoni yam, ifoni yam. Phinde kaninzi Ifoni yam. Ezinye Sekumntak zakho zolungana kanjani, masiqhube siphushe siphanda sizopopana kanjani. Minyaka iyahamba nangoku samile ekhaya nathi kodwa ninhlumile. I told my mom that we zonde kude. I was down bad, but they got the bemela kude. Had to be yo, kaloku bendilele ibuko. Ndibona neko kaloku andijonge isibuko. Yazi ngathi mna ngomso. Esithando. Unjani? Right wena. Right now. Theni mhle kangaka namhlanje? Baba ndidla ngobambi. Anditsho jo qha ngokuthi uba wayo nje namhlanje. Hayi baby, yazi uba ndibamhloko nje. Awuxoki ke apho uphethele lapha. Utsho kanje? Ya nje nawe uyazibona uba unjani. Ndicela ubuza. Khona nxa kunalapho ungabuza. Ova ngabantu uba nditshola noHathulu ungathini? Yena wayo uzocinga loo nto. Ingxaki kukho itshomi yam efuna i-advice yam. Uthetha inyani first andizaba ngathini because athule itshomi yam. Ungandilahle okanye? It's obvious kaloku ungayeka ujola naye. Ndixelele uba ungayeka i-relationship ye-9 months. Ewe ndingayeka khona wayo uzobuza le nto. It's fine, masiye kuthetha ngale nto. Okay, sure akho. Senagqila imizu. Ungathi ndihambe inyanga yonke. Lo Facebook. Thenga laa match ye-Pirates ne-Chiefs. Kaloku nawe avaya nge-half-time. Anzanga ngaloo nto apha futhi. Before cha uba uze ngento cama. Nto mshu. Athule sifuna sixabane futhi. Cela R100 yam ngeyebhethi. Oh, fe ndizakunika leyithi. Caba i-10 Pirates ikubethe kwankaningi. Uthi umama cela ukumrayisi utsho. Siya. Hey yo, T. Hey yo, check this shit crazy, bro. Lo nyaka sizoya phezulu. I've been waiting, man, I've been waiting. But you gotta be patient. I admit I was getting impatient. Jonga ngoku I'm sick like a patient. They were telling me umculo won't pay me. Eklasini ndandibhala ii-raps. Bendihleli ngiphupha nge-stacks. Lo nyaka sizoya phezulu. I've been waiting, man, I've been waiting. But you gotta be patient. I admit I was getting impatient. Jonga ngoku I'm sick like a patient. They were telling me umculo won't pay me. Eklasini ndandibhala ii-raps. Bendihleli ndiphupha nge-stacks. Futhana ndaba bathini. Selapha ndiphusha imishini. Ezibhari zicinga ndizitholi. Ayotari, I'm smoking a zone. And I'm worried, I move like a G. I can spot all the fake energy. But I'm keeping it real with my G. Kulo nyaka nelanda imit. Tsaba nguBolt, ngonzo sprint. Fumphela soft, namzo speed. Bendihleli ndiphupha nge-stacks. Bendihleli ndiphupha nge-blacks. Damn, my nigga really blessed. Damn, I got a stick. Sebhizi ngumsebenzi. Me, angithi stick. Ungandibuzi ngalo friends. Gama lam liseza trend. Culo wam seza end. Mali eningi ngizoyispend. Heading straight to the top. Enemies want me to stop. Bayabuza when will I drop? Coming soon, pad on flop. Lo nyaka sizoya phezulu. I've been waiting, man, I've been waiting. But you gotta be patient. I admit I was getting impatient. Jonga ngoku I'm sick like a patient. They were telling me umculo won't pay me. Eklasini ndandibhala ii-raps. Bendihleli ngiphupha nge-stacks. Lo nyaka sizoya phezulu. I've been waiting, man, I've been waiting. But you gotta be patient. I admit I was getting impatient. Jonga ngoku I'm sick like a patient. They were telling me umculo won't pay me. Eklasini ndandibhala ii-raps. Bendihleli ndiphupha nge-stacks. Okay, silly, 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 silly me. Betty ways asefilimini. All the way to the top, Joe. Wakancane jonga isilingini. Senathola ba you feeling me. Told the bitch I'm kinda singlish. Butha wonke amabhinqa LA to a Philippines. Sejo and them Jojo. Made cause it's toko. She come through like Oko. Now that's a T like Joko. Khabela ibeat phuma ihit bathi umzango uncuthwa inkinga hlale lit noba kunini. I remember kwakuhlala kunzima kude ndala esukela lini ingakubhida uphume elokishini uthi wenzani khandi cash ndathi kumama ngizolenza icebo mna ndifuna utshintsha imeko tshintsha ikasi nditshintshe.